¿Eres una persona que sufre dolor de cabeza de manera recurrente? Si es así, este vídeo podría interesarte. ¿Sabías que la musculatura de la articulación temporomandibular puede dar dolor referido a la cabeza? Esto es así, ya que los músculos pueden enviar dolor a la parte tanto delantera, trasera, como incluso el lateral. Pero sorprendentemente, esto a menudo se pasa por alto, cuando un paciente viene con dolores de cabeza. Por lo tanto, si estás lidiando con este tipo de dolencias de manera recurrente, podría merecer la pena investigar el sistema estomatognático, ya que este podría ser la fuente de tus problemas.